Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya báiyain, aijja 7 mac 5 tarík. Iyónot aiccí báiyain manúic gólara. Toi hás gorí yiántu uzu uzu dehá zade itará dunizon bou zamai. Bou zamaittú kad asé, bouttú kad nái. Toi macállah itará góille, ehón itará gólai ibá lainot diyé. Hás gorí Allah diyéle mani kad faibo ehón lara. Góli faijjé hoilé kadta hámaká faibo ya, kintu bou to noiya wa. Mani feçot mazé fua óiye diriya, hámili diya. Te hás gorí endilla añára Rohingya beci asé, mani báigyo riya. Allah di itará dunizon uzu gorí dehá de itará. Yián iyónot, onora só. Toi endilla biçi fuain asé de itará yó mani añí saibá bo, báigyot táile faile kella. Te hás gorí itará zehón iyáre lainot gólaiye, noóile endilla agor manúic endilla get yiánottú gólte no de ya, só ya, manúic nalai de ba, yiánottú gólte no de. Te aijja itarare gólte diye ba hás gorí. Toi itará zodi góli kad faiye hoilé añí beggúnore hóbor hoiyum Rohingya báiyain. Endilla bou fuain liyóre beci asé de dehá zar, fuain hodún asé, fuain liyóre kad de hén hoó, toi itaráttu aijjó fua no gat óiye de, zodi endilla zodi faiye hoilé, hás gorí hóbor hoiyum báiyain ókkol beggúne, kiyá nizor decótta báiyain ókkol beçi fuain loi beci duk asé. Hás gorí aré. Ehón ya, iyónor mazé, yián iyónor ofis só cúndor gorí. Añí onorá bái ziyóre mani hóbor hoiyum, itará zodi kad faiye hoilé, onorá yó mani añí sai faribá. Endilla mani kad faiba hámaká hás gorí. Só báiyain, iyónor ofis. Uçé fórzonto iyát ekko dola dola bele bidec zaibolla gua gattolar mazé. Hás gorí só báiyain ókkol aiccí, Allattú mago, onorá endilla zodi kad faiye hoilé hóbor hoiyum. Onorá yó ofisot, iyónor ofisot aiyóre mani endilla biçi fuain loi. Zetará kad no fo, hítara yó mani aicc mani faiba, Allah didi zodi itará faiye hoilé añí onoráre hóbor hoiyum. Hás gorí añí onorár bái ziyóre mani beggúne sinó dibar bútore bála bura hóbor onoráre añí hoiyum. Te añí yó bái ende aiccí de iyóno, mohón aijja kad tad bodoli bolla aiccí de no. Te itará hoidde añí hoidde aiyó. Ar eçé aiccí de biyat mazé añí hoidde zai saibo, báigyo bála gólaile kella. En hoiyóre añí itarare dhahi aní dibo hás gorí. Toi góli faijje mani bútore zaiyóre, bútore zai faijje hoilé to Allah get yián, yiánottú góli goi faijje hoilé bútore giyé hoilé incállah kad faiye hámaká. Kad no faile hába sóri dibo no ni. Te hás gorí fottí báiyain buzí faijje buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fottí báiyain de saiba video wa, fottí báiyain de share goríba hás gorí. No siné de, no zane de maincé siní zani bade. Kiyá nizor uggwá koum, nizor Rohingya báiyain. Zodi honó ekkán mani kiyá honó ratte ze somot sola forde kad tán loi. Toi héndilla zodi mani Allah dide, yián óile añárálla ekkán bifot. Yián ekkán accident, osó mucá buttu fulic tulic foijjé, hoilé dóri loi zaile goi nizor beçi uore. Toi yián héndilla zodi modot gorí zodi kad faiye hoilé, hás gorí aré mani beci betor, esaniyot.